ada dengan sesak saat mendengar kabarmu sekarang, bahwa kau telah menemukan seseorang dan bersamanya kalian saling mengikat sayang. Kau mengabariku untuk datang, berkunjung pada singgasana yang membuat kalian menjadi raja dan ratu semalam. Aku terdiam, seperti yang selalu kau lakukan dulu saat aku mengungkapkan rasa padamu, bahwa sesungguhnya aku tidak terima atas segala bahagiamu, karena aku selalu yakin aku yang paling bisa membahagiakanmu. Namun terlambat, padanya cintamu telah tertambat. Kau tak pernah memberikan kesempatan, menjadikanku teman cerita sudah cukup membuatmu nyaman. Sedetik saja sungguh aku ingin memilikimu, walau tak selamanya, paling tidak bisa mewarnai setiap cerita. Karena kini tentangmu hanyalah perih dan penyesalan yang terucap lirih. Isi kepalaku masih saja tentangmu, tetapi ketiadaanku di hatimu membuatnya pilu. Satu hal yang masih membuatku tersenyum adalah anugerah kehormatan yang kau berikan atas hancurnya segala perasaan. Namun tersenyum hanya kamuflase kesedihan dari sakit yang begitu ranu. Ditemani kepulan penyesalan dari rokok yang aku bakar dengan kecemburuan, aku merayakan kepergianmu bersama air mata yang merintik bersamaan. Di tempat berbeda kita pun bercerita, kau dan dia berpelukan dalam ikatan pernikahan. Aku di sini berpelukan dengan kesendirian, membanting waktu ribuan kali tak kembali. Cintamu resmi dia miliki, dengan segala ucap selamat yang mengiringi kalian dalam janji suci. Namun terserah, mimpiku tentangmu telah berubah. Aku adalah secangkir teh yang kau lewatkan di lain meja, yang tak teraduk menjadi dingin dalam hambar yang sempurna. Terlalu sering kau lupa, sering pula kau jadikan bahan bercanda, yang akhirnya kau hubungi saat tangismu mendera. Untukmu, aku lakukan semua sebelum akhirnya menghilang di telan diam. Mulutmu hanya berbicara tentang lain pertemuan, padahal di depanmu aku melebarkan telinga menunggu jawaban. Terkumpul kekecewaan, kau semakin tak wajar membicarakan orang lain di depan hati yang jelas-jelas menambah kepastian. Tak perlu kau pikirkan perasaan orang lain. Terlihat jelas, bahagiamu terlalu egois untuk dibagi. Aku pun tak terima jika nantinya aku hidup dengan seorang pematah janji. Maka bersenang-senanglah dengan dia yang kau pilih untuk menemanimu sampai tua, hingga suatu hari nanti
Mendengar namaku akan membuatmu terbunuh tepat di dada. Penyesalan akan menggerogoti perasaanmu. Ucapan maaf akan kau teriakkan dalam setiap doa. Dan tangisan akan menyelimuti setiap malammu penuh nelangsa. Namun sia-sia, di hari itu rasaku padamu telah tiada. Sebab aku memutuskan pergi. Karena ternyata hatiku terlalu mulia untuk kau tinggali. Dan bila nantinya hatimu diselimuti kerinduan, menangislah, karena kau telah kulupakan.